días, feliz jueves para todos. Estamos en la campaña, tenemos el deseo pues de llevar a los abuelos de aquí en nuestra fundación, el hogar de Cariana y Joaquín, llevarlos a peregrinar al Carmen de Apicalá, llevarnos a los abuelitos. ¿Por qué? Pues hace unos días estaba hablando con todos ellos y me contaban, por lo menos la mitad no conocen ningún santuario. Y entonces pues pienso que estando con nosotros podemos organizarnos y llevarlos este 20 de agosto, es decir, de mañana en 8 días. Qué bueno que las personas que me escuchen de buen corazón, este es mi número, se contacten y pues el deseo más o menos, el patrocinio de cada vuelo, lo mínimo que es sobre todo la comida son 30.000 pesos y algo del combustible o del bus que nos toque contratar, 30.000 pesitos que nos van a ayudar para poder llevar a todos los abuelos a peregrinar al Carmen de Apicalá, de pronto llevarlos un rato al río, por lo menos a ver naturaleza, a ver algo distinto. Entonces por eso qué bueno que los que deseen, con la oración, con su apoyo espiritual y si alguno puede, pues también poder patrocinar a algún abuelito para que vayamos el próximo 20 de agosto a la Virgen del Carmen de Apicalá a orar y a dar gracias al Señor. Voy a leer el Evangelio de este hermoso día. El Evangelio según San Mateo. En aquel tiempo se adelantó Pedro y preguntó a Jesús: Señor, si mi hermano me ofende, ¿cuántas veces le tengo que perdonar? ¿Hasta 7 veces? Jesús le contesta: no te digo hasta 7 veces, sino hasta 70 veces 7. Y a propósito de esto, el reino de los cielos se parece a un rey que quiso ajustar las cuentas con sus empleados. Al empezar a ajustarlas, le presentaron uno que había 10.000 talentos. Como no tenía con qué pagar, el Señor mandó que lo vendieran a él con su mujer y sus hijos, y todas sus posesiones, y pagara así. El empleado, arrojándose a sus pies, le suplicaba diciendo: ten compasión conmigo, y te lo pagaré todo. El Señor tuvo lástima de aquel empleado y lo dejó marchar, perdonándole toda la deuda. Pero al salir, el empleado aquel encontró a uno de sus compañeros que le debía unas monedas, y agarrándolo lo estrangulaba diciendo: págame lo que me debes. El compañero, arrojándose a sus pies, le rogaba diciendo: ten paciencia conmigo y te lo pagaré todo. Pero él se negó y fue y lo metió en la cárcel hasta que pagara lo que debía. Sus compañeros, al ver lo ocurrido, quedaron consternados y fueron a contarle a su señor todo lo sucedido. Entonces el Señor lo llamó y le dijo: siervo malvado, toda aquella deuda te la perdoné porque me lo pediste. ¿No debías tú también tener compasión de tu compañero como yo tuve compasión de ti? Y el Señor, indignado, lo entregó a los verdugos hasta que pagara toda la deuda. Lo mismo hará con ustedes mi Padre del cielo si cada cual no perdona de corazón a su hermano. Cuando acabó Jesús estas palabras, partió de Galilea y vino a la región de Judea, al lado del río Jordán. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Evangelios como este que si uno los explica los confunde. Jesús nos dice al corazón, perdonar de corazón al hermano. Es esa la frase, perdonar de corazón al que me ofende. No es solamente decir masco pero no paso, o que lo perdone Dios, o yo perdono pero no olvido, ¿no? Más bien pedirle a Dios que nos regale el don de perdonar de corazón. De corazón es sentir paz cuando ve al otro, sentir incluso alegría por su vida, por sus éxitos, es no querer que le pase nada malo, es no desearle el mal al otro, que me hizo el mal a mí. Si es perdonar de corazón, es volver a prestarle una ayuda, es volverle a prestar mi amistad a aquel que me ha fallado. Así es Dios. Si Dios, que yo le he ofendido tanto y me da su amistad y su cariño, yo ¿por qué no le puedo volver a brindar mi amistad y mi cariño a alguien que me ha fallado y me ha herido? Dios los bendiga y que el Señor nos regale la gracia de perdonar de corazón.